Ndangena ndilibhele likalanga ndinguzikhalima zembe ndingundlovu Dlamini ndangena ndingumdange kaChiwo ndithi Camagu Manyange. Namhlanje kaloku siphethe lo mcimbi unzima, lo mcimbi uhambe phambili usixake usiphathele izinto ezithethisayo. Sithetha ngayo le mingcwabo kweli xesha leCovid nokuba silindele ntoni kwiminyaka elandelayo ngenxa yayo le mingcwabo yeCovid. Kodwa phambi koba singene endimeni sithi wena mntu ofikayo kweli khaya, na wena mntu okudale lapha ekhaya ongazange wasubscriber, sithi subscriber wenze loo nto kuthiwa kukupressa i-notification bell ukwenzela bungasheki xa siphethe imicimbi ekumila kunje. Namhlanje kaloku sithi siphethe iingxaki zemingcwabo yeCovid. Le Covid siyayazi kaloku iCovid-19 uba sisifo esifike sangubhubhane. Urhulumente ke lona sinaye ngokugayidwa yi-World Health Organization uye weza nee-guidelines. Ii-guidelines ezo ezenze ukuthi noko lo bhubhane kubekho indlela yokubana anganwenwi, angabi yonto izawuhamba ihambe isixake kuyo ke loo mithetho. Oyena mthetho oye wahambe wakhwinisa kakhulu kwimizi ngemizi ngulona wokubana isidumbu esi masingangeni phakathi kwekhaya. Enye ke ezingxaki zayo le nto le Covid lena ethi isidumbu masingabonwa likhaya. Sicancatha ke kuloo nto namhlanje ke sithi phambi kokuba singene endimeni sifuna ungena ke kumgaranto walapha kwa-my friend. Sithi wena mntu ke ufuna umnqumo okanye ufuna iphahla okanye umfazi onengxolo ixhayi, sithi sikhangele kuba kaloku sinawo loo maxhayi. Sithi nawe ke wena mntu othi ndifuna izinto zokuchitha izimnyama izilwane, wena mntu othi ndifuna ubethelela ekhaya, wena mntu othi ndicela iintlanga zemali, ndifuna umhlonipheki, ezo nto zikumila kunjalo ke sithi zikhona phayana kwa-my friend kwa-www.vusilanga.co.za. masingeneni ke emadizeni sikhwahlaze. Here's a backdrop ke kwibali lethu lanamhlanje. Xa umntu ethe wasweleka, noba usweleke kophi umzi okanye usweleke njani, iye into yakhe lo mntu iye ifunise ukuba lo mntu abe uphuma phakathi kwekhaya. Asibuye umva siphinde. Xa umntu eswelekile kufuneka umzimba wakhe uzobekwa ebaleni kokwabo ukwenzela uba abantu bekhaya bathethe bathi banibani siya kukhulula. However, isintu sethu siphinde sithi xa umntu esweleke ngengozi umzimba wakhe awungeni eyadini okanye awuzi enkundleni okanye ebaleni. Lo mzimba walo mntu uye uphelele phayana emasangweni apho ikhaya ootata particularly baza kufika bamhlambe amanxeba lo mntu. Iya ke ngokwalo mzi ukuthi bamhlamba njani. Abanye bazamhlamba ngomswane, abanye bamhlambe ngezinto abantu abahlamba ngazo, abanye bamhlambe ngamayeza. Kuthi xa igqibohlanjwa lo mntu kuthethwe likhaya uqhube umngcwabo. Emva koko abantu abangootata bahambe bayombeka lo mntu lowo. Nantsi into ke ebalulekileyo kweli bali lalo mntu ungakhange abe ungenile phakathi kwekhaya. Lo mntu ufikile ekhaya, kwathethwa ngabantu balapha ekhaya bengaphandle kwamasango ekhaya, kodwa kwangenwa phakathi kwekhaya kwathethwa futhi kwangaye lo mntu. Unumber 2, abantu bekhaya banalo ilungelo lokuba bambone lo mntu ngoku ephayana ngaphandle. Kweminye imizi kuthi xa kuhlanjwa lo mntu kusele kusithiwa kwangaxeshanye kuhlanjwa ingozi. Lo mntu uzawuthi xa egqitywa yonke loo nto izawukwenziwa, abonwe, abantwana bakhe okanye izihlobo zakhe zibe nale nto ekuthiwa is to make peace with death, okanye bathi benze le nto kuthiwa yi-closure. Emva koko bamsuse ke umntu wabo bayombeka kwikhaya lakhe lokugqibela. Masiqhubekeni ngale backdrop. Umntu oswelekele kude nekhaya waze for some reason wangcwatyelwa kude nalo elo khaya. Lo mntu uba yinto ibila phakathi kwabantu bekhaya kuba efuna ukugoduswa azongcwatyelwa ekhaya. Inyanzelise ke loo nto kuba lo mntu ayolandwa azongcwatywa. Kweminye imizi ke bazawumlanda ithambo, bazongcwaba ithambo, kanti kweminye imizi kuthiwe kuzawulandwa lo mntu ngomoya
azongcwatywa ngomoya. Kukho izibhedlele ke ezazinamangcwaba kudala. Ezo zibhedlele as we speak zi-inundated zii-request from ifemeli. Ifemeli nantsi into ibila umntu othi zange yena ngcwabeke kakuhle ungcwatyelwe esibhedlele. Kufuneke ke ngoku izizukulwana zihambe ziyocenga kwezo zibhedlele ukufumana indawo apho kwakungcwatywa khona. Abantu basengcobo ke bazawuyazi le nto ndithetha ngayo namhlanje, ngakumbi ke abantu abaphayana kumhlaba wamahala phaa kunkosi uZwelodumo. Bazawuyazi le nto sithetha ngayo kuba ikhona, iyaziwa phayana kulaa ndawo. Iindawo ezinjengezi zibhedlele zingohluki neetrongo apho abantu bangcwatywa khona ezitrongweni ngelaa xesha lakudala, apho umntu bethi xa igwetyiwe angcwatyelwe etrongweni. Iitrongo zi-inundated ngabantu abacela apho kwakungcwatyelwe khona izihlobo zabo. Le nto ihambe idibanise nabantu abangcwatywa ebujonini, umntu ubulawelwe ngaphaya eyolwela eli lizwe kumazwe athile, ngoku umntu ufuna ukugoduswa. Xa siqhubeka ke ngayo le backdrop sithi kukho amakhaya aneengxaki zabantu ababulawa ngokuya kwakupolitikwa. Umntu kuba bebulewe bedutyulwe mhlawumbi kuloo rali okanye kuloo ndawo bekukho loo nto abantu bonke, abantu buze badityaniswe bayongcwatyelwa estadium. Ufumanise uba ezi femeli njengoba zizonke kuzawuthiwa mazinyule umntu abemnye ozawuthetha on behalf of ezi femeli, kwenziwe loo nto yenziwayo phaa istadium zezo nkokheli zezopolitiko, kuthathwe ezo zidumbu kuhanjwe kuyongcwatywa abo bantu ngaxeshanye. Kuthethe umntu ongelolungu la any of aba bantu bangcwatywayo namhlanje. Bayakhala ke abo bantu bakumila kunjalo, bafuna ukungcwatywa kuba zange bangcwabeka. Abantu ke abangamabhele nabo bonke abantu abayaziyo laa nto kwakuthiwa yimfecane okanye abasuka kweli cala lase-KZN kwelaa xesha kwakukho ezaa mfazwe zemfecane baze bemka abantu, abanye beze Eastern Cape, abanye baye kooSwaziland, abanye baya kooLesotho, abanye baya as far as koomaZimbabwe, Mozambique. Apha thina singamabhele abachaphazelekileyo kuloo nto sinengxaki abo bantu babulawayo bahlatywa, abanye bashiywe ecaleni kwendlela kuba kaloku wawuhlatywa ngomkhonto uze kubalekwe ngabanye abawusheke wena ungangcwatywanga. Sinolo xanduva ke to an extent ngenxa yobu-serious nobu-agent bale nto. Nge-21st kaMarch kule nyanga siya kuyo ngayo lo 2021 amabhele ezawube eselenge apho asuka khona amabhele onke, kuba kaloku le nto kuthiwa mayokwenziwa. Izihlwele zasemabheleni kudala zikhala, and ekukhaleni kwazo zikhalela sonke isizwe samabhele. Siyokwenza loo nto izama uchaza ukubaluleka kokungcwatywa kwabantu. Nantsi ke ngoku le backdrop ebesifuna sithi siyiqala le nto sibe sikhe sayizoba ukwenzela uba uyibone le nto. Umbuzo ke ngokubana le nto siyithethayo idibana njani nokungcwatywa ngayo le COVID. Isintu sethu sithi umzimba uqaliswa apho umntu ebehlala khona, uprosidwe kuyiwe emadlakeni. Lithini ibali le-COVID ngokwemizi emininzi engcwabileyo kuyo le COVID? Abantu abazi-undertakers bayanixelela ukuba ngemini ethile sizawube singcwaba elo khaya lenu, kuba kaloku ispace esinaso sithi we should clear ispace because akukho ndawo, so in 3 days time ngcwabani. Then i-undertaker ke nguyizawunixelela ukuthi masiyodibana nemangcwabeni ngo-7 o'clock. I-undertaker iyasuka nesidumbu eso senu ihambe iye emangcwabeni. Nani niyaphuma nilikhaya niyodibana ne-undertaker emangcwabeni. It means ke ngoku laa nto yokubana umntu azogqitha ekhaya ayenzwanga. Iphi ke ngoku ingxaki kule nto bhele? Apha sinabantu umntu ebehlala ekugxameseni. Lo mntu njengoba egxamesile ehlala phayana, abantu baseziphunzani bazawuya le nto siyithethayo, ekhaya kusekwelerha kodwa uze ngozophangela apha eziphunzani. Xa ubhubha i-undertaker kufuneka izoqala apha kule ndawo ubugxamese kuyo, ithi xa isuka kuthethwe ngabantu bekhaya ukuba bani
siyakugodusa ke ngoku apho sikuqalisa khona ekhaya. Emva koko ke ngoku uzawuhamba uye kwikhaya lakho lokugqibela, usuke ke ngoku emgxamesweni waseziphunzana ugoduswe. Ithini ke ngoku le yokuba i-undertaker izawusuka straight emotuary niyodibana nayo emangcwabeni? Uyabuza kumntu ubana singayenza njani ke le nto Bhele, kuba kaloku sijongene nalo bhubhane. Masigqithe sithi unumber 2, umntu phambi kokuba angcwatywe uyabonwa likhaya lakhe, so that kubekho laa closure besithethe ngayo. Nantsi ke ngoku le nto yalo bhubhane kuthiwa umntu makangabonwa. Nanku ke ngoku umbuzo, ezi ndawo zizi-undertakers okanye ezi mortuaries, phayana umntu uyahlanjwa, phayana umntu uyanxityiswa, yintoni lena yenziwayo ngaba bantu baphayana ukwenzela bakwazi ukumbamba umntu, bakwazi ukumhlamba umntu, bakwazi ukumnxibisa umntu? Ingaba na ikhaya elifuna ukumbona umntu alinozinikwa na ezaa zinto zisetyenziswayo phayana ukwenzela uba likwazi ukumbona umntu lowo walo? Masiyithetheni into ethi, it is true into yokubana esi sifo singubhubhane. Singubhubhane nje sinjalo, asiyazi ukubana intsuleleko yaso injani, because bakhona abantu abahlala nomntu osulelekileyo kodwa bona bangasuleleki. Babe khona abantu umntu asuleleke ahlala ixesha elide, kube khona abasuleleka namhla abhubhe ngengomso. It means le nto asiyazi kakuhle kangangoba urhulumente wethu has to take all precautions ukusikhusela. However, ingaba urhulumente wethu wenze ngokwaneleyo na ukupreserva isintu sethu while esikhusela kule COVID? Ndiyayigxininisa into engumbuzo ethi, aba bantu bazi-undertakers bayakwazi ukuthatha esi sidumbu bangene naso emotweni kuqhutywe le moto. Ingaba xa bekwazi bona ukuhlala naso eso sidumbu, ayonto na esinoyenza nathi ukubana isidumbu sisuke kwi-undertaker sihlale nje ebaleni? Ukuba ke caba sizukwazi ukumbona umntu, ukungena nje apha phakathi kwekhaya ukwenzela uba emva koko kuthiwe guduka mntu wethu. Ndiyayivala ke xa ndisithi urhulumente wethu unayo i-obligation yokulandela i-World Health Organization guidelines, kodwa i-World Health Organization guidelines zii-guidelines. Bekufanele urhulumente wethu uthatha ii-guidelines ze-World Health, athathe ii-guidelines ze-traditional health practice, so that singathi esidaleni abazukulwana nabazukulwana bazawulandela babe noxanduva lwabantu abazawuthi amakhaya abo abawaboni. Kuba sizawuhambe sigagane nento enjalo, kuzawuthiwa utata omkhulweni uthi ikhaya lakhe akaliboni. Ndithi mandiyigibisele ke le nto ukwenza uba nawe uphose sivivaneni siyincokole apha ngezantsi. Sizawuyeka ke ilale ngaye le Saturday the 6th of February. Sizawudibana ngomso apho sizawube sihlalutya khona amaphupha camakho.